Minu nimi on Arabella ja tere tulemast Vlogmasit vaatama. Täna on siis 4. detsember, kui ma seda filmin ja arvatavasti panen ka ülesse. Tänaseks videoks on minu kihlumise story time. Ma ei olegi varem teinud story time videosi ja natuke närv on sees, sõike veider on, aga loodame, et läheb sujuvalt. Ma palusin teil küsida endalt küsimusi, et mul oleks natuke lihtsam sellest kõigest rääkida. Aga alguses ma räägin teile nii, kuidas kõik oli ja siis vaatame üle küsimused, kas mul jäi midagi vastamata. Ühesõnaga, nagu te mu üleelmisest vlogist nägite, siis Indrek palus mu kätt Pariisis. Aga kuidas see kõik täpselt oli, seda videos ei olnud, sest et me ilmselgelt ei filminud seda. See oli meie kahe hetk ja ma olen väga õnnelik, et niimoodi oli, et ei olnud kuskil mingit salakaamerate nii, kuigi see hetk oli väga ilus. Aga kuidas see kõik sinna siis jõudis, et Indrek Eiffeli torni ees palus minu kätt. Indrek ei teadnud mitte midagi sellest, et me lähme Pariisi. Ta ei olnud üldse teadlik sellest, et me reisile lähme. Indrek arvas, et me lähme lihtsalt tema sünnipäeva tähistama. Indrekul oli sünnipäev kolmapäeval ja mina ütlesin siis lihtsalt, et reedel lähme välja. Et ära mulle muid plaane tee, reedel lähme välja. Ja muud ma nagu väga ei öelnudki. Ma ütlesin küll, et mul on üllatus talle, aga ma ei öelnud, mis see üllatus on. Või et üldse, et me lähme ööseks kuskile. Et seda midagi ta ei teadnud. Ja keegi küsis ka, et kuidas ma ütlesin Indrekule, mida ta pakkima peab, kui ma ei saanud tal öelda, et me lähme reisile. Siis tegelikult mina pakkisin ta asjad kokku. Indrek ei pakkinud endale mitte midagi, Indrek ei teadnud, et tal on midagi pakitud. Ma panin kõik asjad kokku ja panin suure koti kappi peitu. Ehk siis ta ei olnud nagu üldse teadlik sellest, et ma talle mingid asjad olin kokku pakkinud. Suht mitu nädalat ikkagi nerveerisin ja mõtlesin, et äkki ta saab kuidagi teada. Ja mega naljakas oli see, et üks päev me olime diivani peal ja mu telefon oli diivani ära peal. Ja Indrek istus nagu selle ära kõrval. Ja siis kell lõi 00 ja mul tuli Air Balticult sõnum, et võid nüüd check-in'i ära teha. Ja ma lihtsalt nagu kuulen, et see heli käib ja siis lihtsalt vaatan nagu Indrekul otsa ja siis võtan telefoni sealt ära pealt ära ja siis panin endale nagu sülle selle ja siis üritasin kuidagi normaalne olla. Aga õnneks Indrek nagu oli nii keskendunud oma asjadele, et ta ei saanud isegi aru. Ja ma ei olegi talt küsinud kusjuures, et kas ta nagu see kaimas midagi. Ma eeldan, et ei aimanud. Võibolla ta ei saanud aru isegi, et ma nagu nii veidralt käitusin. Aga mul oli endal lihtsalt süda nagu peksis sees ja ma mõtlesin, et täiesti lõpp, et niimoodi ma nüüd jäingi vahele. Et kui Air Baltic tahab, et ma check-in'i ära teeks, ma lihtsalt mingi ei ole võimalik. Aga õnneks jah, ta vist ei saanud aru. Siis neljapäeval panin talle kõik asjad valmis, mis ma kaasa tahtsin võtta. Panin kotti ära, peitu ära. Reedel sidusin ta silmad kinni, viisin lifti ja lasin meie ühisel sõbral meid ära viia. Ja juhatasin ta siis lennujaama ja jah, seda on juba vlogis ka näha, et kuidas ta siis nägi, et me oleme lennujaamas ja kuidas ma näitasin, et me just Pariisi lähme, et see on kõik vlogis olemas. Aga siis ma küsisingi talt, et noh, et kas ta üldse aimas midagi või et kas ta on üllatunud ja nii. Siis ta ütles, et ta arvas, et ma viin ta kuhugi külma, sest et ma ütlesin, et võtame kindad kaasa. Ja noh, ma üritasin jätta muljet, nagu me lähme õhtuks lihtsalt välja, et pareme pidulikult riidesse, sest ma tahtsin, et Indrek võtaks triiksärgi nagu kaasa või pareks selga, sest et äkki me lähme välja Pariisis või nii. Ja siis ma ütlesin, et pane pidulikult riidesse ja et võtame kindad kaasa, et noh, et õues on nii külm, on ju. Ja siis ta mõtleski, et ma saadan ta kuhugi külma või et me lähme kuhugi külma. Näiteks ta vist ütles, et Islandile või kuhugi. Ja teine mõte, mis tal peas oli see, et ma viin ta lennujaama ja saadan ta kuttidega hoopis reisile. Aga kuna ta tahtis tegelikult sünnipäeval koos minuga aega veeta, siis ma mõtlesin, et ma teen nagu meile kahekesi trippi.
miks ma olin suht kindel, et ta ei usu, et me lähme terveks nädala vahetuseks kuhugi, oli see, et mul on ju ikkagi Sassu, keda ma imetan ja ma olen kogu aeg öelnud, et ma ei jäta teda nii kauaks üksinda, et me ei saa kuhugi minna, meil ei ole see praegu võimalik. Aga siis ma mõtlesin, et, noh, et see teeb üllatuse veel paremaks, et Sassu jäi Indreku vanematega ja Tom jäi minu vanematega ja nad said väga, väga hästi hakkama. Sain kogu aeg üliarmsaid pilte ja see kõik oli super. Nii, aga jõuame siis kihlumise juurde. Kuidas Indrek teadis sõrmus kaasa võtta? See on minu jaoks ka täielik üllatus. Ma tõesti ei teadnud, et see tuleb. Ja muidugi Pariis on selline koht, kus tehakse ettepanekuid, abielu ettepanekuid. Aga ma ei osanud seda aimata, sest et mina olin ju ainuke, kes teadis, et me lähme Pariisi. Mul ei olnud õrna aimugi, et Indrekul oli planeeritud selleks õhtuks mulle abielu ettepanek. Tema aga ilmselgelt ei teadnud, et ta teeb seda Pariisis, aga tegelikult tal oli see planeeritud selleks õhtuks. Ehk siis, oleks me olnud kuskil Tallinnas, läinud välja sööma, siis ta oleks seda seal teinud. See oli puhas jopang, et ma kinkisin talle reisi Pariisi. Ja samal ajal, kui mina umpasin, siis Indrek vaatas välja netist, kuidas sinna Eiffeli torni platformi juurde saaks. Ta oli põhimõtteliselt nagu ta uuris kõik välja see aeg, kui me olime juba Pariisis, et ta sai olla siis nagu seda teha, sest et ma olin kõrvalruumis. Mina olin talle öelnud juba lennukis, et ma tahaks minna kohe esimesel õhtul Eiffeli torni ette, sest et see on lihtsalt nii ilus asi, mida pimedas just näha ja seal on see valgusshow ja üldse, no, ma lihtsalt tahtsin seda näha. Ta oli mingi okei. Ja pärast, kui me rääkisime, siis ta ütles, et isegi kui ma poleks tahtnud Eiffeli torni juurde minna samal õhtul, siis ta oleks meid suunanud, sest et tal oli juba kindel plaan nagu see õhtu seda teha. Ja siis me läksime metroo peale, sõitsime ja minu peas oli mõte, et me läheme Eiffeli torni nagu ette, et sinna kohe sinna alla. Ja siis me sõitsime nagu metrooga ja siis me olime kuskil vahepeatu, siis ma vaatan, et taetega Eiffeli torn on nagu juba siin samas, et miks me lihtsalt siit ei lähe, on ju. Ja siin rakkuin ka ei, et umbes see metroo teeb mingi ringi või et kuidagi nagu, et saab sinna lähemale. Siis ma mingi, okei, okay, no ma isegi ei mõelnud, et sellest midagi on, aga tegelikult oli ju otsinud välja täpselt, et kuidas sinna natuke kaugemale nagu vaateplatvormi juurde saaks, et oleks täpselt kaugelt näha Eiffeli torn. Ja kui me läksime välja metroost, siis mina mõtlesin, et me sattusime juhuslikult sinna vaateplatvormile, aga tegelikult noh, tal oli see kõik juba välja planeeritud. Ja siis kõndisin sinna üles, ma olin mingi, vau, wow, et nii ilus ja see oli ülituuline. Ja siis natuke seisime, see oli mõlemal nagu pisarilised voolasid, kuna tuul oli nii tugev. Ja siis vaatasime, et mega ilus oli ja siis läksime natuke lähemale ja siis lihtsalt mingi rääkisime. Ja siis ma ütlesin, et see on kuidagi nii romantiline ja ma ei tea, ma ei mäletagi enam, mida ma täpselt ütlesin, aga ma mäletan, et see oli tõesti nagu nii romantiline. Ja siis keegi mängis muusikat seal nagu kitarriga ja laulis. See oli mu elu kõige romantilisem hetk, isegi kui ta poleks abielu ettepanekut teinud, aga nagu tõesti see muusika ja kõik. Ja siis ma ütlesin ka Indrekule, et see on lihtsalt nagu nii ilus kõik. Ja siis Indrek küsis ka mult, et kus sulle meeldib siin ja mingi, et on tõesti ilus. Ja siis tegime paar videot, tegime paar pilti. Ja siis ma nagu peas mõtlesin, et okei, mul hakkab juba imelik. Et see on täpselt siuke koht, kus oleks nagu ettepaneku võimalus või kuidagi, et noh, et veider. Ja siis ma võtsin Indreku käest kinni ja ma ütlesin, et okei, lähme ära siit, et lähme nagu lähemale ka. Sealt sai kohe trepist alla ja kõndida nagu Eiffeli torni ette. Sest mul hakkas lihtsalt imelik, sest see oli juba nagu liiga romantiline. Ja siis, kui võitsin seda käest kinni, siis ma ise juba nagu vaatasin sinna poole, et hakkasin nagu minema. Ja siis Indrek oli mingi, et mul on sulle muidu üks küsimus ka. Ja siis ma olin... Või suuda, ma praegu... Ja siis ma olin lihtsalt mingi, et lõpeta ära, et sa ei tee seda siin on ju praegu, et see ei ole nagu võimalik. Ja siis mul hakkasid pisarad täiega voolama, ma ei mingi, et see ei ole võimalik. Ja siis ma nagu, ma ei tahanud nagu vaadata ka, sest mul ei nagu nii imelik olla seal hetkes. Ja siis, siis ma vaatsin ta poole ja siis ta laskus ühele põlvele. Ja seda kusjuures küsiti ka, et kas ta laskus ühele põlvele ja ta laskus ühele põlvele ja võttis selle sõrmus. Ma päriselt arvasin, et tal ei ole sõrmust. Ma mõtlesin, et noh, et kuna lihtsalt hetk on nii ilus, aga ta ju ei teadnud, et me tuleme Pariisi, et siis ta lihtsalt teeb selle nagu žesti
ja siis kunagi hiljem ostab sõrmuse või mida iganes. Ma arvasin, et tal tõesti ei ole sõrmust, aga vend lihtsalt võtab sõrmuse välja. Ja siis ma ütlesin talle mitu korda, et lõpeta ära, mida sa teed, on ju, et issand jumal. Siis ta ütles, no, et ütle siis jah, või no, kuidagi niimoodi ütles, et palun siis ütle jah, on ju, et no, et ta ootas seda vastust, aga mina olin terve aja mingi, et lõpeta ära, mingi täiesti eitasin seda kõike, mis seal toimub. Siis ma mingi, et jah, muidugi jah, ja siis me lihtsalt olime seal ja ma olin täiesti mingi teises maailmas, ma ei mäleta enam, mis seal edasi juhtus. Keegi küsis ka, et kas inimesed jäid vaatama, et kuidas Indrek nagu laskus ühele põlvele. Ma ei tea, sest ma ei vaadanud ringi. Ma ei näinud mitte midagi, mis toimus. Ja ma lihtsalt kuidagi olin seal täiesti šokis. Ja siis me lihtsalt kallistasime ja me olime väga õnnelikud. Natuke olen siiamaani šokis. Ja siis me jalutasime Eiffeli torni poole. Vahepeal lihtsalt jäime seisma ja kallistasime ja mõtlesime, et täiesti lõpp nagu, et kuidas see kõik niimoodi läks. Ja siis mõtlesime, et võiks minna tähistama kuhugi. Võtsisime ühe restorani ja see restoran pakkus arvatavasti kõige paremat pastat mu elus. Et see oli nagu lihtsalt kirstordil, et see oli lihtsalt, ma ei tea, see kõik läks kuidagi nii loomulikult edasi. Kuna see oli meie esimene õhtu, siis meil oli veel kaks päeva lihtsalt teineteise seltsi nautida. Ja tõesti see oli, ma siiamaani mõtlen, et see ei ole võimalik, et nagu nii romantiliselt ja Eiffeli torni ees ja see oli ulme. Aga samas oligi nagu mõlema poolne jopang, et ta oligi nagu selle peale juba mõelnud, et mu käed paluda, aga kuna ma nagu ostsin meile reisi Pariisi, siis ta sai seda teha nii erilises kohas. Teeme väikse küsimuste ringi ka. Ma vastan siis nendele küsimustele, millele ma video sees ei vastanud ja mis on asjakohased. Kas oleksid osanud ette arvata, et Indrek seda lähiajal üldse teeb? Suht jaa, sest et me oleme rääkinud pulmadest, me oleme rääkinud abielumisest, aga ma ei arvanud, et nagu nii kohe. Ma oleks talle veel aasta annud, aga see on ka maksimum, mis ma oleks annud. Millal pulmad? Järgmine talv. Kas teil kummalgi on vanemad ka abielus? Minu vanemad on abielus, Indreku vanemad ei ole abielus. Kas see on see, millest Plika Tirtsuna unistasid? Kindlasti mitte, ma ei unistanud vaiksena üldse sellistest asjadest. Kas sõrmus oli juhuslikult kaasas või ostis ta selle Pariisist? Tal oli see kaasas, aga mitte juhuslikult. Keegi soovib niisama õnne. Aitäh! Mis sorti kivi see on sõrmuse keskel ja keegi tahtis close-upiga sõrmusest? Close-up on vlogis üleimises, aga see on opaal. Ma loodan, et seda on näha siit. Mul on teine sõrmus ees, sest et see on natuke suur mulle ja sellega läheb aega, et väiksemat saada. Aga selline ta on. Ja sõrmusega on ka veel selline lugu, et Indrek teadis, et ma ei taha omale seda klassikalist kivi, vaid ma tahan Moonstone'i. Aga kuna Eestis ja siin kuski lähedal ei müüda Moonstone'i, on ainult üks kindel firma, kust ta teab, et ma oleks tahtnud seda, aga see on hästi kaugel siit ja see shippimine oleks nii kaua võtnud aega ja ta kartis, et kui see jõuab kohale ja see on pale või see ei ole nii kvaliteetne, et siis ta ei julge riskida, kuna see ei ole väga tuntud firma. Ehk siis ta otsis midagi lähemalt ja Eestis ei müüdud ka mitte kuskil sellist, nagu ma tahtsin. Või noh, nagu ta tahtis mulle kinkida, siis ta tellis selle kuskilt. Ja ma olen sellega väga rahul, see on täpselt selline, nagu ma oleks tahtnud. Ja ma hea meelega kannan seda elu lõpuni. Keegi kirjutab ka, et ma võiks selle video koos oma killatuga filmida. Mul oli see plaanis, aga kuna Indrek on väga vaikne kaamera ees ja ta ei taha teha sellised asju, siis ma vabastasin ta sellest kohustusest. Kaua Indrekult sõrmus olemas oli juba? Seda ma ei tea täpselt ja ta ei olnud mulle ka, aga ta ütles, et ta oli sellele juba pikalt mõelnud. Kuhu pulmareisile? Me arvatavasti lähme Baalile, aga ma ei tea, millal me sinna veel jõuame, et enne tuleb pulmad ära teha ja siis vaatame edasi. Keegi küsib pulma eelarve kohta ka ja see ei ole meil veel paigas, sest et see koht, mida me tahtsime pulma pidamiseks, saatis meile hinnapakkumise ja see oli üle ootuste kõrgem. Ma olin nagu täiesti šokis, kui ma seda summat nägin. See oli kind of meie esialgne eelarve ja seal sees ei olnud isegi toitlustust, nii et me peame veel vaatama ja mõtlema, et mis me selle eelarvega teeme ja kus me täpselt pulma peame.
aga ma arvan, et pulmateemalisi videosi tuleb veel väga palju. Andke mulle all kommentaarides teada, mis videosid te täpselt tahaksite, kas te tahaksite näiteks kas ainult korraldamisest või ma ei tea, dekoratsioonidest või kohavalimisest või eelarvestamisest või millest täpselt te tahaksite, sest et need videod tunduvad mega lahedad, mida filmida ja ma kindlasti tahaks seda teile teha. Aga praegu mul rohkem ei olegi küsimusi, millele vastata. Ja suur aitäh, et teie vaatasite mu videot ja kui te olete elevil, et juba homme uut vlogi näha, siis pange sellele videole like ja kohtume järgmises videos. Tšau!